Шупашкарти Чӑваш Ен кадет корпусӗ вӗренекенсемшӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫар ӑсталӑхне туптамалли уроксенчен пуҫланӗ. Паян ирхине 6 сехет иртсен 8, 11-мӗш класра пӗлӳ илекенсем Пермьри кадет корпусне тухса кайрӗҫ. Ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене ҫывӑх ҫыннисем тӗп хулари чукун ҫул вокзалӗнчен ӑсатса ячӗҫ. Чукун ҫул вокзалӗ умӗнче яланхинчен те ҫын нумай. Кадетсене ашшӗ-амӑшӗ, пиччӗшӗ-йӑмӑкӗ, кукашшӗпе аслашшӗ 3-4 сехетре тӑрса ӑсатма килнӗ. Пурӗ Пермь хулине ҫар ӑсталӑхне туптама 200 яхӑн арҫын ачапа хӗрача тухса кайрӗ. Инҫе ҫула вӗсем аслисемпе пӗрле вӗрентекенсемпе тухнӑ. Анчах пурпӗрех кӑштах хумханни туйӑнать. Икӗ эрнене ҫывӑх ҫыннисенчен уйрӑлаҫҫӗ-ҫке вӗсем. Ку чухне вара ашшӗ-амӑшӗ хавхалантарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Манӑн ывӑл вӗренет 8-мӗш класра, кӑҫал пӗрремӗш ҫул. Эпир уншӑн савӑнатпӑр, что вӑл лайӑх вӗрентӗр, тӑрӑшса итлетӗр. Ну, ҫӗршыва лайӑх кирлӗ ҫын пултӑр. Аякка кайнӑранпа эпир ну, кулянатпӑр, что хамӑр патран аякка, ну, кӗтетпӗр, лайӑхха шанатпӑр. Александр Яковлевӑн шӑллӗ пӗчӗкренех ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленет. Хӑюллӑскере инҫе ҫул та хӑратмасть тет вӑл. Тепӗр хулине кайса пӑхаҫҫӗ, тепӗр ҫынсемпе калаҫаҫҫӗ, тепӗр атьсемпе паллашаҫҫӗ те вӗсем туслӑ пулаҫҫӗ. Вӗсен унта пурӑнса вӗсен пурнӑҫӗ интереснӑйрах пулать. Ыран 5-7-мӗш класра вӗренекен кадетсем ҫар ӑсталӑхне туптама Симферопольти Лучистый кану лагерьне тухса кайӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа вара Чӑваш Ен кадет корпусӗнче вӗренме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.